E fia lava e toe faatalofa ma faafeiloai le atunuu pele i le mafuta mai tautua a le EFKS TV i ana polokalama faagasolo. Polokalama lava lenei o le Lauao Sinasina, tulimataia lava le toatele, aemaise lava le tupulaga, ia ae o se toe fafagu ma se toe faatepa lea i le aumatutua. E foi nisi na soifua ma faatasi ma i latou nei o lo o faasoa i a tatou polokalama, e pei o se ata toe faasolo lea i le toe tomanatu i mea na tutupu i le soifuaga. O lo o i ai pea le tatou faasoa i le tama penisone malolo, Susuga Utufua, ia lea foi o le a maua lenei laolao e toe faaauau ai lana saunoaga, aua lava lau fita faafogafoga. Tufua, ia sa faapau le ta polokalame, o lea ua lua malolo mai ona o nisi lava foi o fuafuaga ma le, ia ma le faasoa lava a le Atua i lo outou soifua ma le tatou ola tatou te le mailoa. Atonu foi o lea na faasee mai oulua se i lua tapena mo le isi mea lea. A ua sau lava le ta polokalame, o e tau manatua o le a le mafuaaga na ala ai ona faasuafa oe nai ou tuaa i le suafa lea. Po o se isi o lou aiga i le suafa e Utufua? O le igoa lea o le igoa o lou aiga e sa igoa ai foi le tama o lou tina i Afega. Ia, ona o le pei o le igoa lava ia o lona mafuaaga lea na ou ola mai ai ma ou faalogologo pea i si ou aiga i Afega, o la e toatele lava tagata e igoa i le igoa. Ona e faapea a faaumi le igoa ona faapea lea o Utufua le vai i Tumua. Utufua le vai o Tumua. Ia, o lea lava la e tauave lava le igoa, a o le nuu lea e sau ai. Ia, aua o le Tumua le nuu. Ia, la lea. E foliga mai tagata ua mai avatu fua le vai a le Tumua. Lelei. Ina ua lua malolo mai ma lua i tusa o lua aiga, ia ae taunuu atu loa le valaau apia. O le a se lagona na i ai lau susuga i le tama ma le tina i lea taimi? Ia aemaise pei o ua ifo lagona ona ua ese mai ma le nuu sa galulue ai. Ia, o le upu moni lava, o le to'a atu o le valaau apia, pei o se mea ou te le i te i tele. E omai lava malolo ma le mafaufau e tatau lava ona toe faaaoga e le Atua. O lo o malolosi. O la foi ma te mafanafana e leai se mea na tupu, e leai so ma sese. Ia, sa faigata foi i si a ma aulotu i Vailoa ona momotu mai le maamae. Aua e oo lava i le to'e mai o le to'a atu o le valaau apia, a o la e tumutumu Vailoa i lou fale i Apia, i Vaivase i le mea la ma te i ai. Ioe, ia, e o atu lava la, ae pei o tala foi ia a nai na toeaiina, ia, e nofonofo pea ma le loto fiafia, e le mafai ona le oo mai se valaau mo oulua. Ou te le iloa foi pe na i ai nisi o si a matou lotu i Apia o talanoa aua e faafuasei lava ona oo atu le valaau ia ma, ia ua talia foi ma le loto faafetai, aua o lea ua malolo mai Savaii, ia, a o lea foi la ua vave ona toe maua le avanoa e galulue ai. O soifua mai se isi na outou palefeagai i lea taimi, a o e tau manatua i latou na oo atu e fao atu le. Ia, o le isi lea sui na afifio atu, o le tofa lea a Tuiletufuga lea Le Mamea Ropati. Sui o le Fono Sui Tofia. La la e soifua la foi malosi. O le isi sui o le Ekalesia lea na o atu, ia, leaga ua le o toe i ai i le Ekalesia, o Tuiletufuga Siaosi, masalo pe te silafia. Ia sina foi toeaina sa o atu matou faitala ma avatu le finagalo o le nuu. Na isi tama sa o atu ua maliliu, ua matutua ma ua maliliu. Ma outou feiloai. E tau manatua le tausaga na lua osi ai le tou feagaiga ma outou ma lua galulue ai loa i Apia? Ia, o le 98. Le 98 lea na ma omai ai ia Aperila. O le a le umi lea sa lua galulue ai i Apia e fua mai le taimi lea? Ia, a o la lea na penisione i le 18. Ia, ua atoa le 20 tausaga. 20 tausaga. Ia, ae ua tau ova laitiiti la i le tausaga e tasi. Ona e pau lou aso fanau i tua ane o le fono. Ia lona uiga la, faatoa faamaonia le penisione i le 19. I le fono o le 19. Na ala la na toe faatali i le isi tausaga e faataunuu ai le penisione. Lea la ua 21 ai. Faafetai. Te ma o le pei o le faafeagai mai le nuu, ia, i, e moi lava foi o le nuu Apia, tulou le faafofoga maua a le afioaga o, ae o le eseesega o siosiomaga. Na faigofie le lua galue. Ioe, o le tele o le eseesega, ia, e mafai ona faapea e le faigofie. Malie. Ae o le faatinoga lava ia o le galuega faafaifeau, ou te manatu e leai se, e leai se vala tele o mea e lua. O Savaii, e pei e i ai le mea faapea e faalagolago tele i le pule a alii ma faipule e mamalu ai mea ma faigofie ai mea. O i la i Apia, ia, o le malosi lava o le faifeau i lana galuega e mafai ai ona tutupu lelei ia mea i totonu o le galuega ma sologa lelei. Ioe. A o le tali mai a tagata, ia, e tali mai lava i lata galue atu ia latou. Malie. O le ala la lena e pei e faigofie ai ona faapea, o le eseesega lea o le galuega i Savaii ma le galuega i Apia. O le lotu lea i Apia, ma te taunuu mai ai, ia, e le o tele ni matafale galulue o i ai. Tamaloloa. Ae tele atu matafale fafine. Ua fai o latou tofi tiakono. O ina sa i ai le malosi o le galuega lea. Mea tau tinā. Sa faigofie ai la ona galulue a agai atu te po o le mafutaga e aumai ai le lagolago a le aulotu. Ia, o nai toeaiina sa mafai ona matou galulue, sa tau faigofie ai ona tau agai atu le tala agai i fanau. Ia, malie lava. Aua o tupulaga ia o Apia, o le faigata foi lele, o le tele o aafiaga o lo latou olaga. Ia, o le faataitaiga amata sa ou te mafai ona fai atu, o le polokalame lava ia a tupulaga tama Apia, o le Aso Toonai o le lakapi, o le Aso Sa, ia, e le faigofie ona usu mai i le lotu. E moe uumi, leaga o lea sa vaivai i le Aso Toonai. Pe faasoasoa vavo. Ona tapena lea o le Aso Sa, faatoa o atu lava i se lotu i le afiafi. Mai ala i lau vaai i Apia, o le taimi lotu lea o le tupulaga. O le afiafi. O le afiafi. Lea sa taumafai foi e fua faapena le galuega. La ta te iloa, o le tele lava o le tupulaga tama, e le lotu i le taeao. Ia, ae o atu i le afiafi. Vagana ai la le tupulaga tama o la e i lalo o le aufaipese. Ia. Lea la matou te galulue ma nai tama ia e i ai i totonu o le galuega. Ia, aua o latou e faigofie ona faamaopoopoa vaega ia. O le mea la lena e pei ona ou silafia o lo o i ai nei i le lotu i Apia, lea o le a feagai foi ma se faifeau fou. Ia, le susuga i le tiakono toeaina, tasi lea tagata e ma te maua mai, e faigofie ai ona maopoopo ia le tupulaga o Apia, ona o ia o le tausiaumaga lea a Apia i lena taimi. Ia, ma faigofie ai ona tau faamaopoopo mai ia tupulaga la ia tama. Ia, i taimi, aemaise lava mea o pese, e taumafai lava, e moni lava e faigata. Ia, ae pei lava o le mea lea sa mautinoa, afai lava e le loto le tama i le taeao, leaga o la e le lava, o la e nofo e tapena le Aso Sa. Ae ta te sauni lelei o lea o le a aumai i le afiafi. Ia pei o le auala lena e tau fuafua ai le galuega i Apia, o fuafua i le polokalame o le olaga o tupulaga latou. I le faagasologa o le lua tausiga o le galuega, sa i ai se faafitauli tuga pe sa to'a i ai le lua galuega ma. E leai. Sologa manuia Ou te, e le faapea foi e sologa manuia, e le faapea foi e faigofie. Malie. E faigata, ae i le ituaiga faigata foi la, la e ma te iloa, ma te finau lava i ai, ae fai lava. E le mafai lava ona faapea faigata ona tuu lea. Ia, e masani foi ona ma talanoa ai lava, ona o uiga masani lava ia o le galuega. E na o galu, faifeau lava ma lona toalua, o lea e feagai ma le tele o faafitauli foi lele i le silasila mai a le Ekalesia. Ia, e tusa la na o le toalua tagata e tau faavaseega lenei mau mea, a o le tagata la e toatele, ia, e na o le toalua tagata la e alu atu faamasino mai. E tau fika foi la amio a le faifeau ia ma lona toalua, leaga e tele mafaufau ma maka la e tilotilo mai vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Ia, o le uiga masani lava lena o le galuega. E le mafai lava la ona faapea i se ma tala, ua alu alu ua malea lavava, pe isi mea ua matau fiu ai. Leai, e i ai lava faafitauli, a o faafitauli lava e galue i ai. Ua fai lava e fai malu'i foi le ola galue. Malo faafetai. Ese mai le siosiomaga o le lua galuega o le Ekalesia loaloa i lona aoatetele. E i ai ni vaega sa faapena ona to'a i ai lou finagalo, ia, aua e o le i ma o o le lalolagi ma le atunuu atoa lea e palepalea tonu fai o le Ekalesia. O le Ekalesia lava ia, o le faafitauli tele lava lea i lou iloa, o le o le aufaigaluega, e le matua tagatasi le aufaigaluega i le galuega. Ia, e tofu lava le faifeau ia ma lana faiga e fetaui i lana aulotu. Ae a olo la ina fai faatasi, o le tau fetuunaiga o faiga nei eseese, e le faigofie, e le mafai ona talia gofie e le isi le faiga a le isi. A o la lava e faigofie pe a foi atu ia i lona nuu e fai. Malie lava. O nai faafitauli lava na. O le isi mea ua ou iloa lava au ia i le, o le sau o le suiga o le olaga i totonu o le atunuu, ma aafia ai le Ekalesia. Ia, pei lava o le a amata ona matafelefele ma faigata ai le galuega a le Ekalesia. Ia, ua oo foi ina tulai mai a le aufaigaluega talavou, o la foi e malolosi latou e tau feagai ma le faasoaga o faafitauli. Ae pau lava lea si ona faigata, o le le tagatasi lava e ala ai ona... Ia, o faiga lava ia faa-EFKS, e pei e tau ese laitiiti mai lava i le faiga faa-Metotisi ma le faa-Pereseteriane, e pei e i ai le pule maualuga e alu atu ai le faatonuga o mea. O mea na e manaia ai, a silasila foi i le Metotisi pei e ese le manaia o le mea o le faatonuga e sau i le Peresetene. Ia, o ia e faia faaiuga. Ioe. O tatou la, e leai. O le mea e finagalo i ai le Fonotele, a pei e kuli lava i le lautele foi lele o le Ekalesia. O le Ekalesia e tau tau faamaopoopo ai se mea. A ese le faigata la o le mea lena. E sao lelei saunoaga. Tama e, e ese mai lava le EFKS i le tele o Ekalesia, aemaise lava le mea lea o le tuote o le feagaiga. Talu ona e soifua ma e galue ma e tautua, o le a sau matau? Ua lelei lava lea mo tatou. Fatu foi lea tatou te le suia le finagalo o le faatusatusa i nisi o galuega ma ma nisi o Ekalesia, aemaise lava Ekalesia tetele. E fesiitai le aufaigaluega ma... A o le a sa oe silasila i ai? O le a lona itu lelei o le faiga lea tatou te i ai i lenei taimi? Ia, ou te ola ae a o galulue ou matua, o le faiga lena o le tuuoti. Sa ou iloa foi le taimi ua amata ona talanoa i le mea lea o le penisione. Ia, na amata mai ai i le 75. Faalogologo au fai lava finauga. Ae pei o leaga o le mafaufauga faapalagi na aumai le penisione. O misionare foi sa lagalaga le mataupu ia ma faatu ai. Ona o le mafaufauga faafafo lava ia, galue ae i ai le taimi e malolo, ia faapea e i ai se taimi mo le tagata ia. A retire ona alu lea e fai le mea e loto i ai ua uma ana galuega. Ia, e le i taoto lelei lava i le Ekalesia i le amataga, ae ona o lea ou te iloa, ua oo ina faapalota le mea, ae palota o la e fulisia i tagata faifeau e laiti ae, e le i tagata o faatalitali oti pei o le mea lea o le tuuoti. E pei la ona faigofie ai le mea lea o la o tagata o la e galulue, a o la e i ai le mafaufau faapea e i ai le taimi e malolo ai. Sa i ai foi le aufaigaluega sa i ai le mafaufauga lena, e malolo lou penisione ona alu lea e fai se matai. Pei faapea i se taimi e aoga i le aiga. Ia lea la ua sau ai lava, ia ua suisui mai lava agai i le 70. O le mafaufauga o la e lelei lou manatu i le mea lea o le fai le penisione, ona e faapea, e leaga le sa na galue pea ua le aoga. Ae e le i tupu lea mea i aso ia i loto iloa. E leai se faifeau faapea ua le aoga. Ua le aoga. Moi lava. Sa ou vaai i faifeau o le nuu lea i tuaoi ma Vavau, e fata le faifeau i Sa fai le lotu. O le a le mea e mafai lava ona avatu ai ua le toe tu mai, ae fai lava le, fai mai lava le lauga, saofai ma fai mai. Ia pei la sa mafai lava, ae pei a faavasega foi i lenei taimi, ua toe fetaui la lena mea ma lenei taimi. A. O le ala lena pei e le faigofie ona fai sou taofi po o fea se mea lelei. Pe lelei le tuu oti, pe lelei le fai pea o le penisione. O le taimi lenei mo maua, ia, o lagona lava ia leaga o au ma lou toalua e ese le malolosi. Alofagia e le Atua maua o la e malolosi. Ia, o le a le faapea, masalo a na toe galue atu mo se isi 2 tausaga atonu o la e e le o i ai se afaina. Ia, a o le faalavelave la, e le faapena uma. E i ai nai isi faifeau e le pipia maua. Ia o isi lava faifeau ua maliliu lava e le i oo i le tausaga e tatau ai ona penisione. Ia pei o le mea la lena e faigata ai ona faasopo, se mea lelei ea pe. Malo faafetai, ua lamalama faaiu lo lua soifua galulue ma ua Ia, sa faigofie la outou mafutaga ma Apia. Aua pei e tau umi atu la Apia nai lo Vailoa. E umi Apia, ia. Manaia foi si matou mafutaga ma Launotu i Apia. Ia, ui lava e pei lava o, o le tala faatoeaina sa fai i ia aso, e leai se galuega e faigofie. Ia, e sao. E i ai lava faafitauli ma faigata. Ae o le, o le, Ae o le, o le, o le galuega lava ia, se o le, o le loto e fiafia ai e galue, e ala ai foi ona faigofie faafitauli. Ia foi la e faapea, sa i ai foi faafitauli i si a matou galuega ma Apia. Ae le ni faafitauli ua tuga faapea ua le gafatia e le aulotu na tatau ai ona tuli maua, pe faapea foi ua le gafatia e maua na tatau ai ona faamavae. O lea ua iu lelei lava si a matou mafutaga ma malolo sologa lelei lava. E matou omai nei, o la lava e pele ia maua nai tagata o le aulotu o lo o totoe. Ia faapena foi i le feiloai atu i ai, o la e sagisagi mai. Ia, pau lava le mea o le tatalo, leaga o lea ua osi le latou feagaiga ma si faifeau fou. Talosia ia manuia si a latou galuega ma le Susuga ia Latu ma si ona faletua. Malo faafetai tama. Ua lamalama faaiu ta faatalanoaga. Manaia lenei laolao i se fautuaga faatama. E le gata o le aufaigaluega, tulou, e le tatou te le toe, ae mo i latou o lea e foufou i le galuega, ia aemaise ia o tupulaga, ia ma le talutalufou lea ua agai mai i ona suiga lea ua i ai le atunuu ma le soifuaga ua i ai nei. Ma le agaga faaaloalo. Ia, lelei, faafetai. O le fautuaga muamua, fautuaga lava i le aufaigaluega, o le sauni lelei pulelaa. Malie lava. Faatoa sauni lelei pulelaa. O le tapenaga foi o le pulelaa, ia, leaga ua i ai le suiga, mai le taimi o lo matou tulai mai i totonu o le kolisi ma le aoaoina sa fai ai matou. O le, o le, o le tala sa fai ia matou, a sauni lau lauga, vaai lau Tusi Paia, vaai ma le nusipepa. Ia o le, o le, o le alafua lena. Ia fetaui le message ma le mea o la e tupu. Ia, ae leaga o aso nei, ia pei ua ese foi le faiga lea ua i ai, pei o le Tusi Faitau Aso lava le mea lea ua e faalogo i ai i le taeao i le isi, e toe faalogo foi i le afiafi i le isi, pei ua maua le mea lea i tagata, o le faamasino po o ai la le mea e feoloolo. Ae o lau lava lea fautuaga, ia matua sauni, tusa lava pei o le Tusi Faitau Aso, a ia matua sauni lelei, tapena lelei, ia ma sauni. O le tapenaga aupito sili lava le fai tatalo. Faamoemoe i le Atua e fesoasoani mai i le galuega faafaifeau. Ia, o le fautuaga lona lua, o le fautuaga lava lea na ou faalogo ai i le toeaina mai le mai Fagaloa i le isi aso. E faapea lana tala na fai, se ua tafafao lava le faifeau. Ou te le malamalama lelei i ai, po o le a le uiga o lea tala. Ia, ae afai o faapena, ta te fia fautua atu i lau faigaluega e aua la le tafafao vale. Pei o le tala a le toeaina lena pei sa faatatau i le mea lea o le, ia o le upu lea o le tiai o le galuega e feoai. Ia, e leaga a feoai lava foi feoaiga ona o la e tatau. Ae afai e feoai se feoaiga le tatau, ia ai o la sa o sina toeaina tafafao vale. A o lau lea fautuaga, se nonofo lelei i le galuega ma fai. Ia, ma galulue fiafia. O le isi mea pei ua, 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 tulai mai e fai ma faafitauli, ia, ta te manatu foi e mo lenei avanoa, fai atu i ai se tala. O le mea lea o le faakegikegi, e pei se upu faapea. Pei ua fai taupulega foi lele faavaega ma aafia ai tonu fai a le Ekalesia. O se mea faanoanoa lea mea. E le faalagolago le tagata i se mafaufau na sau mai ai mai lana Matagaluega. Pei ua faalagolago lona mafaufau i le manatu o lana uo faifeau. Ia, ona afaina ai lea o ni faaiuga a le Ekalesia. Ia, ma le fautuaga mulimuli, ia, o le fautuaga lea na ou maua mai ia au ia i le toeaina o Vavae. Ia. I tautuana le galuega, ia faamuamua ata maiti. Si ana sia mea sa i sa pesepese mai ai, a o matou aulotu i ina i Vaivase i le taimi na ou sau nofo ai. O tamaiti, o tamaiti. Ae o le tupulaga lea o le Ekalesia, a atiae lelei lava ia nai tamaiti, ia e mautinoa foi e matutua ae na tamaiti o se Ekalesia lelei. Malie. Ala la lea e avatu ai pea le fautuaga i le faafofoga mai foi a le Ekalesia, o le aufaigaluega galulue, ia tautuana, o le lumanai lava o le Ekalesia, fanau. Malie. A lelei lava ona tapue mai fanau, ia e manuia foi le Ekalesia. Malo, faafetai. Ia, ma lou faaaloalo. Ia, tauga mai le ta polokalame lenei afiafi, faafetai tele i lou avanoa, ia aemaise foi ia o se saunoaga faamanuia aua le Ekalesia ma le EFKS TV ma lana auaunaga i le atunuu. Faafetai. Ia, e momoli atu lava le faafetai tele i lau susuga foi i le taiulu o lenei polokalame ona o le afea mai o lo maua aiga, ia, maua se manatu e fesoasoani ai i le faafofoga a le Ekalesia, ae a le galuega o lo o faapea ona feagai ma i latou o lo o galulue. Ia, o le tatalo lava ia alofagia e le Ekalesia e le Atua le tatou Ekalesia. Faamanuia i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono ma le Laulau o le Fonotele. Ia, manuia foi ia le au galulue i le nofo a Matagaluega. Ia faapea foi ona alofa le Atua e faamanuia i le Ofisa Tutotonu, le Failautusi ma Teutupe ma le Ofisa, ia aemaise foi la outou televise o lo o faapea ona taulogologo, ia mafaufauga foi o lo o faasoa aua se manuia o le atunuu ma le Ekalesia. Manuia lau Susuga Tapuala, ia ma le Ofisa o le TV, ia faapea foi i le faafofoga mai a le atunuu. Malo faafetai. Le atunuu e, o lea ua taualuga le saunoaga a le tama penisione, le Susuga i le Toeaina Penisione Autufua Naseri. Ia e le itiiti, ua tele lenei tamaoaiga ua faasoa mai, tufa mai i le la soifua galulue, fai lea ma faamanuiaga. Ia, a o se upu foi e masani ai latou, se faapolopolo i lau ato, ia aua lau faigamalaga o lenei tausaga fou. Momoli foi le agaga faafetai, ia ona o le tali valaau, ia ma le talia faaaloalo o le oo mai o le tatou EFKS TV. Manuteleina lau faasausauga, faafetai tele le tautua a le TSA mo le lagolagoina o le tatou kalava lenei o le Lauao Sinasina. Tatou toe feiloai i le vaiaso fou mo le taimi nei, tofa soifua.